Dealing with undue delays at the court. Dealing with undue delays at the court is very vital in ensuring that justice is dispensed fairly. Let's pay attention to the issues raised and be prepared to discuss afterward. Every court established under this Constitution shall deliver its decision in writing not later than 3 months after the conclusion of the evidence and final addresses or arguments of appeal, and furnish all parties to the cause or matter determined with delay duly authenticated copies of the decision on the date of the delivery thereof. This is recorded in Section 120, subsection 16 of the CLU 1991 Constitution. This implies that there is a time limit as to when the decisions of the courts recognized by the Constitution should be delivered. Has this provision aided the timely delivery of justice in our court system? Is this period of 3 months adequate within the limited resources available to the judiciary? If not, what time period is adequate? What remedies or sanctions, if any, should be provided for non-compliance with this provision? Topic 2 de dil wit undue delay na di kɔt dɛn. Dis dɛn rikɔd am insay section 120, subsection 16 of the Salone 1991 Constitution. Wetin dis de se? I se tɛm limit de as to wɛn di kɔt fɔ tek disishɔn bay wetin de na di kɔnstityushɔn. Wɛl, di provishɔn we de de naw, i dɔn ɛp fɔ mek dɛn diliva jɔstis kwik kwik wan na di kɔt sistɛm? Dis piriɔd we dɛn se 3 mɔnt, i du witin wetin ɛn wetin di judishiari gɛt fɔ wok wit? If i nɔ du, us tɛm naw fɔ gi we go du? Wetin na di tin dɛn we dɛn fɔ luk, ɔ di sankshɔn we dɛn fɔ gi if dɛn nɔ kɔmplay wit wetin de na di provishɔn? Ma kuye mi be ta kuti ɔ. Mɛ an ku ana an si ya kuti, baikyɛ n kuma. Ani mɛ ha an be baikyɛ an be fua fua. Ni ana mɔ ya n bia we ana kyɛ pimbikyɛ na, ɛ ma wa nɔ ɛ tɔ ya. Mɔ si n kyɛnyɛ kyɔ, mɔ a sa wa kyamba kye kɔnstityushɔn ɛ. A kpambe a kyɛmɛ dɔndɔ bi fia, mi mu ka a tɔngɔ nɛ, a tankuma wɔlɔmbɔ a afɔ, 1991 kua, a afɔ wan. Mbɛ, tima bɛ ma nɔ, kuti bai kanwu kan kua mbɛ ma kuti ɔ. A tima kyɛ si, a ma nyiani ben. Ana tima yu be, an dɔte kausawa. Ni bai kuti ta, bai ta, kuti ɔ, a ma nɔ kausawa, an bɛ kum fa ani, ka a tɛ, bai kyɛ ma. Kyɛ ɛn go i to ma sɔti na ma. Ni mɔ mi be sawa kyɛ kuma. Ni a ma kyini ani ka a tɛ, bai ma kausawa a tɛ. Ida ni mu a fe mɛ ma. Kpɛrɛ de ha ba hugɔn de ti kage, ka nɔ na binde bɔlɔ ti, kitimba, ka u basigon, ku tantɛgon, ku do mi binde ona ga kɔt ga. Nɛ de te ga sɛkshɔn 101 kɔntɔ kayo. Ka pɔti gɛ de sɛkshɔn 201. Oga tɔn ba kionde ba kani na ho domo na 1991 tɔn ni ba ga Salon. Un tepe ba dɔma na ma lɔgɔ kin ma dukuno ma tɛ ma de bia ba kɛrɛŋa kiti. Ɔwa mi lɔgɔ ma man ban mɛnɛ binde mɛ ne wali wɔn puku ba ma se ba nɔn bɛni n ba ga nɔn di ba ba ka ga kɔtɔgɔ ye. Ko tɔntɔngɔ kusɛ. Na ma lɔgɔ ma man ba ma dengo ma. Ɛmɛ wɔn puku wɔn tɛn. Ina hulu ba ta hɔi ba dengo ba mba batala onetege bɛni n ba ga nɔn di ba. Ka sɛnkɛ ni bi tati wo ba o dukuno ba nɔn ma lɔgɔ mɛ na ma dukuno ba halugo nɔn na kiti puku ba kerengo ma tete ma ga ma lɔgɔ ma ga sɛnkɛ ni bi tati bebe ma. Ɛ o wɔn tɛn. Mɛnɛ sɛnkɛ ni bi tati bebe ba sa tɛn, ma lɔgɔ ma bɛnda na sa tɛn, bɛnda ma lɔgɔ ma tɛn. Mɛnɛ un ta nɛ ni ye, bɛnda ba puku ba ni o, ba puku ba ma se, ba bi teti tɔn ba be, ba nɔn na tepe tɔn ba na. Jiya ma hende ji sɛ na hin lɔta agwa otɛl Akurabo. Je ayɛ koti ɔn alɛ bena ha ye jiya ma hende ji sɛ ti akpɛnta ta lɔta agwa de la. A sɛn na lɔta pu gɔ Kɔma. Sa agwa ɛdun lɔta tutu ma pu ya a section 120, subsection 16. Sa agwa ɛdun lɔta ti ɛda lɔlɔ kuma du ɛdun fu ina tutu ma a 1991. Ji ta kpɛ kɛ wekɛ. Wati ɔna lɔ na we hin ma agwa lɔta tu gɔ atɔla. Ɛna ka ye gbɔ futa na hin lɔta ma agɔ tu gɔ lɔta kwela. Je na sɛn kiti akpɛ ta ba a sɛlɛ ke lɔta ɛsa agɔ hun. Pɛmbɛ lɔta ta ya go a kaita gwela ma. Ta ɛ ma ta ma go na. Ta a sɛlɔ je ta kpɛ ta agu lɔta a yela. Ɛna na ye ngbati nkita da go lɔlɔ kuma a pada da gewa lɔta. Lɔnyɛ ava lɔta. Jiya ma handa gbele ke va. Ma agwa lɔta tu go lɔta a ye je na nkita lela vwe a pada da gewa hun we. Kɔ we nu na nkita ogu lɔta. A go lɔnyɛ ata ma jɔla lɔta. Koti ta go hun. Ta ye je na nkita. Ma agwa ti adi ma ti de gaw sawa go hun. Ɛna leke ye nu na nkita gama gbatɛ go lɔta. Kɔ lɔta ogu agbɛla lɔ. Ye koti ɔn gbatɛ de na sɛti akpɛ ta va. Kɛ ɛna sabu i go wɛ koko bɛ va. Wati ye gbɔ na we hin lɔta ma agɔ tu hun gbatɛ ye je na sɛn kiti akpɛ ta va. Gbɔ hun de ji sɛlɛ na we hin lɔta ma agɔ lɔta tu go apila. Ye na lɔ a ji ɔ gbɔ go le a yɛ bɛla. Ye hun gbatɛ nkita va. Salata matsayi ka won ka bare duma tonkase ka ntɔfɔ sunɔ Sierra Leone. Nge akpal ngi ka section 120 subsection 16 ka ɛtɔ ya nɔ Sierra Leone ka karen ka 1991. Nge ntɔris ka paye. Atem ambaki nge ntɔ ayi ti ka tonkase ka ɛtɔ ya sunɔ Sierra Leone. Ayi dikate ayi ti ka sɔng atem nge aba ti ka tonkase ka ɛkɔt ya sunɔ Sierra Leone. Antem ngate bebi baki mɔ eyo fɛ sasɛng. Ka antem nga eyo fɛ sasɛng. A ti po gbili sata ma tɛ bia mi aye ma ka ma gbili tonkasi. Bebi pia ye ka antem nge ambaki beke munɔ tompa ko munɔ ye ma bar ka ma tɛ me nge nga. Ka ma tɛ me ame abota me ka ntɔa.